Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo, lakha 2 Dolamara, Gonpot Gaon LP School along lo thanbang inutvet pen ajok, lo thanbang pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe kiding atum aphan kerap kachohang. Duarbagori Press Club kongchunbang pen japonsi Duarbagori angkang LP School along tin kahumri dam ahut ilong Gonpot Gaon LP School along palisi inut lo thanbang Rajen Terang pen pherangke athengno nangkachethandun ke, neli dak Gonpot Gaon LP School along nangkedo long sitame dak lo charli a-osomar kadokave bang 30 do sitame neli inutvetsi kethan chepaduklo. Lapen neli ke Assamese ke lo than thek-o-e. Sitame neliphan si dak nang posting lo, neli ke English si lo kethan thek. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kejabangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo, neliphan English LP School along nangketoiji aphan choningrilo. Lapen ke lo thanbang pusitame prapjin pen nangketoiji aphan choningrilo lapen ladak kedore ason dopik, barpi barso ahem sitame mesen ave, lasi mesen pen akimi nangpiserak te mesenji lapen kejun alang pusitame mesen pusitame ave, lasi osomar atum aduk dopikpiklo. Lasi mesen kejun alang pusitame prapjin pen kepiji aphan Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo. Lapen neli ke BLO pusitame nelisi keklem amat lo kethan penang an akisung do. Neli bang jongsi ave pulote lo thanbang ta ave. Lasi prapjin pen lo thanbang nangtoi nangpo puta pherangke athengno nangchethandun. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To neli kedore apen pulote penang an do, lasi chorolo nanglitum dak kevang apot, neli nanglitum aphan, kadokave Karbi Anglong channel atum aphan nanglitum dak kevang apot nangkanghumri apot neli choro parpiklo, aphrang ke neli theklonglelang lason dak kevang tuktuk ke. Seta pini nanglitum kevang apot choro parthulo. Lasi neli dak laso Gonpot Bosti LP School along kevang ke chiklo jon kep et lang. Anke neli dak kesung alam abang ke lapu henlo je. Non neli dak, neli background abang ke English medium. Anta dak nangketang abang ke Assamese medium pina. Anke pena pen abang ke dak Gunotsav po. Lasi la-an improvement ke neli pi-un thekthedetpo, athema neli background ke Assamese kalidet, English pina apotsi neli la-an abang ke thekthedetpo. Lasi neli kachelang ateng ke chu aphrang asar baideo atum koson dong keklem ne dak kave ason do-o, neli methang chevang pensi, neli methang chevang pensi non penang an kam klemponlo. Lapen pini aru nanglitum ahin pen pini nangkarjuji dum dik ma? Teacher nanglitum ladak kethan bang ko-an do ma labangso kethan. Oh, non ako ke teacher neli inutvet lang, neli kehang onglo. Anta neliphan dak teacher ke nangpipon pela. DOC vanglo, elomso la regionalize kakuri ahut hedi. Laso vanglo, anke dak neli along joining report va nang enchot ma damjui. Anke vangvedetlo. Amen koson lasi? Amen ke koson me-ong neli ta chitingni remlo. Kalang. Mane familiar ledetlo, mane chetong vervedet mate. Kalang. Oh, Montul Bora. Montul Bora. Montul, Montul. Montul Bora si dak vang-iklo. Neli along la joining report aphan suhi nangpidun thapo enponlo. Damjui damjui vangvedet. Arong nane? Arong ke pu Japara Jan Deopani laso side si do. Kalang. Bokajan hiri a-block lo. Dak student bang an do-ik ne non mat ke? Non ako ke la KG nursery pen pulote 36 student do dak. 36 student pen nangli student nangli aphan teacher, kethan nangli inutvet lo di? Teacher ke neli inutvet. Anke neli abang ke Assamese ke completely zero lo, than thekthe. Anke la English pen la Karbi anvet lo. Lasi Gunotsav along neli improvement kepiji ke neli akisung neli ahin pen akisung ke dokoklo. Lasi neli nanglitum a-channel hoi la council education EM, lapen ke council do-an a-member aphan ta kachiningriji ke kangtung ke lalo, je neliphan tongsekot la Gunotsav damlo pulote neliphan teacher nangkepiji aphan. Assam Bojali district along inut ningkan 24 ariso aphan rat amuluk atum thengbop. Assam Bojali along kedamtang Thelang arni inut ningkan 24 arta ariso aphan rat amuluk atumsi thengbop pusi kapachinipon. Apran kedamjui aphan ke Jyoti Choudhury pusi pangthekpon. Alangliphan Guwahati GNRC Hospital along an keso kelangji aphan ponlo. Sitame areng ahu keso ahir kangtang rak ajok apran damnangjuilo. Aphi thu alangliphan postmortem asai klemponsi kelang pangthekpon ateng pulotangte rat amuluk atumsi ketheng kechok ajok apran kedam pusi ahem asor atum aphan pachinipon. Aphi thu laso atengsi ahem asor atum police along kiri katarlipji aphan lapen kechokchevek atum aphan kenep kangnang pedovek nangji pusi police along lamhoi pidamlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Samaguri JR Basic LP School Ganotsav along External Evaluator Sangpi Kadom Terangpi MAC kachihumri dam. Pini Arkoi niphai 20 porphai 10 ra achitim apor malom lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Samaguri JR Basic LP School Ganotsav along External Evaluator Sangpi Kadom Terangpi MAC kachihumri dam. Sonsi lo charli musomar atum aphan lo thek nangji pu haihui than pare tekang lapen parents guardian atum pen osomar lo kacharli kachelangdun akenangsot pu chethan chimumpon. Bangso aphi thanbang atum pen chingki chethansi osomar atum lo than pamesi quality education mate hamphang along methang akeng kapacharjap thekji aphan lo than pame nangji pu haihui thanbang akehoi atum aphan than pare tekanglo. Adunthu lo charli musomar atum pen anisan chotekang anparta parents guardian atum pen alangli Sangpi Kadom Terangpi MAC jumesen alam than pare tekang apot alangliphan choro pajirdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Hamren Constituency BJP Mandal Committee Exclusive Meeting kepadopon. Nijang Karbi Anglong Hamren along lakha 18 Hamren Constituency keparlo bang opposition atum adak nangchiyokleji, laso aphan bang atum kaita chesik nangji, kaita arjap thip nangji, lake atum akam. Committee President lapen Secretary chingrumpet pen kosonsi keklem kedam nangjima lapen ansose keklem kedam kemesenji aphan chingki chingvai amei kangnipon. Non kevangji Vote Sosakti Karan pu amei doji. Lake district ahin pensi pathikponlo, amondol tinsi damji, lasi labangso aputhak chingki chingvai chethanpon. Laso amei along kachetongdun Biren Tisso, Hamren Municipal Board Chairman, Joysing Ingti, Ex Cooperative Board Chairman, lapen kaprek kethe keding atum chetongdun pen mei ingsamjin pen mei pejutpon. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Lalo, nelitum pini dak 8 nong Hamren constituency along isi Hamren Mondol Special Executive Meeting kosonsi nelitum phaponlo. Labangso amei along kachingvaipon ke lahelo. Non kevangji Vote Soshaktikaran pu a-meeting do, lake state pensi vangpo, lapen program lake district level pensi thiklo, lake amondol tin alongsi damji. Lasi labangso along nelitum sitame kachesik kachedanglo, lapen jak organization alam sitame nelitum chingki chethanponlo, lasi lahai chingki chethanpon pen abangke mane nelitum sitame ansose BJP kapangtangponji pu aphansi pini chingki chingvaiponlo. Laso apotsi pini booth level pen ta president atum aphan hanglo nelitum, lapen mondol morcha atum an aphan ta hanglo, lapen mondol wholesale lasonsi nelitum pini chingki chingvaiponlo. Kaprek asai kedengponji aphan kopine kachingvai lapuson do ma PS team pen pini? Oh, nelitum lason kaprek asai ke kedeng pu ave. Pothe isi abangke lahelo, BJP atum lason do, central pensi kethik do, six mane calendar program pu do, labangso aphuthak sitame ako nelitum mane puthot awareness asonlo, ba kachepari asonlo, kadokave ta laso abang cheteni nangne, bonat phit sita laso arni abangke la six mane a-program abangke pachundun-et nangji, amondol tin, mane morcha tin, lapen a-booth committee tin ta laso abangke talondun rep nangji pu lahai hui kachingvaipon dolo. CEM interaction aphan Upper Mejong arat thurpaksi rat asai keklempon. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Upper Mejong along CEM interaction aphan rong arat thurpaksi rat asai keklempon. Sonsi bangso along VDC Chairman Silarson Rongpi, MAC Kadom Terangpi, Local Committee lapen rong asar atum chetongdun. Adunthu haladak kedo arat atum keduk kesung do-an alam CEM angno vaidak pen chingki chethandun longpo pu ning cheparongsi do-an arat thurpak pen rat asai keklempon. Lapen apor keme mate chingki chethandunji aphan atovar nangkethopipon apot MAC Kadom Terangpi aphan Upper Mejong arat atum choro pajirpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Sai kedeng pi aputhaksi sai kedengpo, mane sai klemlo? Ilitum pini rong thom arat pini ladak chetongpet pen labangso asai keklempon ke lahelo. Kedamtang an sitame nelitum along CEM a-program matangte, ilitum Autonomous Council kachari Karbi Anglong team atum sitame mei meeting lapuson ke nangdode pinlang. Lasi non kevangji tarik 28 labangso abangke ilitum Karbi Anglong team matangte, kacharipon akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli program do. Lasi nelitum dak Upper Mejong arat do-an atum sitame lasi labangso a-program aphan nelitum sitame, field punoi ajar punoi sitame ingram ingke hinodakji pangthai lir nangji pusi nelitum rong thom amuluk chitupesi nelitum sitame pini arni labangso asai keklemlo. Athepi ma nelitum sitame lason ining ithi mate ning karongpon kedo je kedamtang an sitame CEM a-program lason atok ano along nangkebi chitheklongle pinlang sitame kevangthujilang tarik 28 abangke ilitum along kevang ke ilitum akesung sitame thektekang longpo, matangte ilitum akesung sitame isi pen hini lason irap tekangpo pu ining kachethepon ta dolo. Lasi non ladak nelitum akesung nanglitum kadokave sitame chini je kedam kevang avarsai kave, mesen kejun alang kave, me kachethor ahok kave, lapente sodet un-edet atum sitame si kachelang avarsai kave, jo lahei hui pirthe akesung dopik anlang nelitum udamlo pulo tangte Sarupathar ahavar ke kepapinei adim pule chipudamdet sita hinone, la-anlo nelitum akesung ladak abangke lalo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Chekso Longrum Hanse arong along Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim Jogot Sing Ingti methang abagan amen pen lang apipe apong 10 millimeter, 12 length, 400 pieces kevan ke hadak kedo ahavar arat atum manghudet. PHE department pen lone mate JJM scheme pen lone. Jogot Sing Ingti mate methang ning keme pen tong Chekso Longrum Hanse arong aphan kevanpi lone. Non abangke lahai apipe apong kebi arji dingklui pen ajok rong asor atum thurpak pen idon pen tangka 100 chirungsi inglong along pipe kedo adim pen lang kachevan asai kacheklem ponthu. Jongpondet ta hingnone, jongsi PHE department pen non JJM scheme pen non sita lapuson asai keklem abangke asai ke-oi thektik asonsi thekponlong. Lapen jongsi Jogot Sing Ingti jongsi lang plastic apipe apong 400 pieces, 10 mm, 12 length lahai hui alangpong Chekso Longrum Hanse arong aphan ning keme pensi kipi pulo tangte hadak kedo ahavar arat atum kachoro alamthe sitame pi pajir ponthu. Lapen isi kamanghu meme alam abangke haso kecheng ahut labangso arong aphan lang kipiji pura survey ahut sitame engineer atum sitame nangdun puta rong asor atum pen than pachini pon. Lapen labangso akam aphan pura hajira aphan puta 50,000 atangka sitame Bimol Ingti aphan tekanglo puta hadak kedo ahavar arat atum pen than pachini pon. Lapen hajira haihui sitame rong asor atum klemdunlo puta klardak pen than pachini ponthu. Nelitum la Koilamati area angbong pen Longrum Hanse arong along abangke lang kejun kesiksak nai adim lo. Lapen madu sitame madu sorkar akam klemponlo. Non abangke labangso alang kachodudamji aphan pura rong asor Koilamati Chekso Longrum Hanse arong asor atum pen methang Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan sitame kedamtang ahut kepachini pon ateng pen labangso lang kachidudam adim aklong nanghumri vektha puta choningri pon pedo. Lapen rong asor aphan nangmathara akenangsot ahormu along an nangcherapdun vektha puta havar arat atum pen choningri pon. Labangso pipe apong nangkele la JJM department pen ma mate PHE department pensi kachinilo, labangso nangli kachini ateng ma thanponji ma? Nelitum ke JJM pu a-department ta chinidun-edetlo, lasi kopi a-department pen tong bang kevan lo ne, nelitum bang rong bang chinidun-edetlo. Nangtum chinidunde ke dei. Non nangtum labangso, non aling ta nangtum lang long nangpo pulo, labangso pipe pong chodulo, rong asor thorpak chodulo pusi non ladak non kedo, bortoman kedo along angkrung ta ave pen cement same thekpon longle. Lasi non nangtum la local MAC aphan pilo choningri ponpo? Nelitum local MAC aphan kachoningriji pu abang ke lapuson henlo ho. Nelitum dak cement kenamji aphan ta, keriji aphan ta jakong avedetlo, lapen dak ingkrung kenamji aphan ta nelitum avarsai long thekthedetlo, lasi labangso lang abang ke nelitum abang long nangji pulo choklem bor-ilo. Lasi labangso adim along ketengji aphan lapen angkrung kadokave keriji aphan sitame nelitum la local MAC pen nangrap nangji pusi nelitum choningri ponlo. Local MAC aphan nangtum choningri ponlo ke dei. Je ajat department pen nangklem pusitame non abang ke nangtum rong pen ke lang longvek nangji pusi non local MAC aphan sitame jasemet choningri pon ke angkrung lapen cement lahei nangrapvek tha pusi nangtum ke kehang ponlo ke.